Espresaun solidariedade no fraternidade povu nian ba falesimentu saudozu eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo sai hanesan testemuña ba unidade, amizade, respeitu no domin ba nasaun. Tersa-feira ne'e liuhusi deklarasaun polítika iha plenária Parlamentu Nasionál, bankada Fretilin hato'o agradese ba povu hotu nia kontribuisaun no solidariedade ba falesimentu saudozu eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo nian. Konsidera mós, durante loron hitu lutu nasionál, Timor-Leste hatudu ba mundu forsa ida husi Timor-Leste nia identidade no valores ne'ebé moris husi rezisténsia. Tomak iha rai-laran no rai-liur, ami-nia profunda gratidaun ba ida-idak nia manifestasaun estraordinária hodi hato'o solidariedade, domin no respeitu ba ita-nia erói nasionál no restauradór independénsia, doutór Francisco Guterres Lú-Olo. Hahú kedas rona nia mate durante velada iha Maktoba nia rezidénsia, to'o ba halot iha Jardim dos Heróis. Iha loron sira lutu nasionál nian, Timor-Leste hatudu fila fali ba mundu forsa ida husi ita-nia identidade no ita-nia valores, ne'ebé moris husi rezisténsia. Ita-nia Prezidente Lú-Olo nia lakon la sente de'it husi nia família no Fretilin, povu maubere tomak mós sente lakon. Iha munisípiu, postu administrativu, suku, aldeia, nune'e mós hamutuk ho ita-nia komunidade iha diáspora sira, multiplika omenajen espontáneu. Feto no mane, joven no idozu, veteranus, estudantes, servisu-na'in sira, agrikultór, líder komunitáriu, autoridade relijioza sira, organizasaun sosiedade sivíl, instituisaun Estadu nian, no sidadaun ho partidu oioin, halibur hamutuk ho sentimentu komún ida de'it, hodi fó respeitu, gratidaun no rekoñesimentu ba Prezidente Lú-Olo. Espresaun husi povu ida-ne'e la organiza husi instituisaun ruma, la determina husi protokolu ruma. La mosu tanba ema ruma mak obriga, mosu naturalmente husi fuan timoroan sira-nian. Ida-ne'e rekoñesimentu ba dedikasaun ida ne'ebé iha nia moris tomak hodi serví ita-nia pátria no povu. Lú-Olo ema ida ne'ebé nunka fa'an nia integridade. Moris no serví ho funsaun sira aas liu iha Estadu ida-ne'e, maibé la hamihis nia prinsípiu sira ne'ebé karakterístiku ba nia personalidade dezde tempu funu libertasaun nasionál nian. Lú-Olo íntegru, umilde no inkorruptível. Ida-ne'e la'ós kualidade sira ne'ebé ita foin atribui ba nia omenajen. Maibé ida-ne'e mak valór no kualidade ne'ebé nia kaer metin iha nia vida públika no privada, ne'ebé lori respeitu profundu husi timoroan sira. Iha tempu agora ne'ebé dala barak liu sukat susesu liuhusi podér, liuhusi rikusoin, liuhusi priviléjiu sira ne'ebé hetan, Lú-Olo hili dalan diferente. Hili atu serví de'it. Hili atu besik ho povu. Hili moris ho simplisidade, nunka husik kargu sira ne'ebé nia okupa bele muda nia an. Dala ruma, tanba ida-ne'e mak nia hetan omenajen oioin iha loron hirak ne'e. Liuliu mai husi sira ne'ebé kbiit la boot. Bankada Fretilin sei la haluha imajen vendedores ai-leba, vendedores husi merkadu, komersiante ki'ik, portadór defisiénsia sira, agrikultores, no sidadaun sira lubuk ne'ebé presta omenajen. Balu lori sira-nia ai-fuan, modo-tahan no produtu seluk ne'ebé sira fa'an loroloron. Sira la oferese saida mak sira iha barak, maibé oferese saida mak sira iha. Ita ida-idak nia hanoin diferente, i diferensa ne'e nesesáriu tebetebes atu dinamiza ita-nia hanoin ne'e duni. Iha prezidente ou eis-prezidente Lú-Olo ninia mate, ita haree katak ita duni mak hamutuk atu halo buat ruma. Ita duni mak la'o hamutuk atu hadi'a buat ruma. Ida-ne'e maka ha'u haree, i ohin ami-nia deklarasaun polítika atu agradese duni maluk hotu-hotu ninia espresaun de solidariedade, ninia espresaun de fraternidade, ninia espresaun de amizade entre ita hotu. Ita hotu-hotu mai husi fukun ida de'it. Ita hotu-hotu mai husi samarai ida de'it. I ita tenke halo duni buat ruma para hadi'a ita-nia rai ne'e. Mai ho ida-idak ninia hanoin. Maibé ida-idak nia hanoin ida-ne'e atu tau hamutuk oinsá maka atu Timor ne'e sai di'ak liu. sira, inklui mós membru sira husi CCI-TL, no komunidade emprezáriu sira seluk, komunidade negosiante timoroan no xinés timoroan, ne'ebé fó kontribuisaun ho laran-luak iha momentu difisil ida-ne'e. Ami mós la haluha hato'o obrigadu wa'in ba komunidade relijioza, komunidade lokál no internasionál, parseiru dezenvolvimentu sira, korpu diplomátiku, organizasaun internasionál, no ema hotu ne'ebé hatudu solidariedade no respeitu iha momentu ida-ne'e. Agradese mós ba militantes, kuadrus no simpatizante husi partidu polítiku hotu-hotu, la haree ba diferensa polítika, ne'ebé hametin unidade no respeitu ba memória líder ita-nia erói Lú-Olo. Agradese mós ba organizasaun rezisténsia sira, organizasaun veteranu, juventude, maluk defisiénsia sira hotu, maluk profisionál, voluntáriu sira no ema individuál hotu ne'ebé iha dalan oioin fó sira-nia tempu, servisu, rekursu no apoiu. Kontribuisaun no solidariedade ne'ebé ita-boot sira hotu hatudu sei sai hanesan testemuña ida kona-ba unidade, respeitu no domin ba nasaun. Maromak kontinua fó bensaun ba ita hotu no fó deskansu eternu ba ita-nia erói Francisco Guterres Lú-Olo. Bankada Fretilin mós hato'o agradese ba militante, kuadru no simpatizante sira husi partidu polítiku hotu ne'ebé hametin unidade no respeitu ba memória erói nasionál saudozu Lú-Olo, maske iha diferensa polítika. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.